Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, neɣ ɣer srid-agi i d-nxeddem akka. Tamezwarut bac kan ad awen-id-ssineɣ tamdint n Tizi Wezzu, ad twalim tamdint n Tizi Wezzu, amek i tella ass-agi n wass n lǧemɛa, attan qrib d 4, d 4 normalement, 4 ɣir 2 ddqayeq. Donc, acu awen-id-iniɣ, ussan-akini, da iḥma lḥal, da d asemmiḍ, da d yiwet ugeffur, da neɛweq, même llebsa d acu ara ners, ur neẓri ara d acu ara ners. Ad terseḍ lbista, ad teffɣeḍ ar berra, ad tcercureḍ tidi. Ad tekkseḍ, ad k-id-yewwet ubeḥri, qqaren-ak, en avril, il ne faut pas se découvrir d'un fil, axaṭer yebrir atan yetteddu. Donc, ɣef wayakini kan, bac ad wen-id-iniɣ d akini di temdint n Tizi Wezzu, muqlet d asawen-ina, amek i tɣemɣem akkit ddeɛwa. C'est un vent de sable i yella akkagi tura. Mi ara twalim rreǧǧawna, ar d asawen akkit. Voilà, twalim d awraɣ akkit, nekkni yettbin-aɣ-id kter nwen, bien sûr. Yeḥma lḥal, yeḥma lḥal ass-akini, mačči d kra. Yeḥma lḥal dakini, Tizi Wezzu, yeḥma lḥal. D acu ara wen-id-iniɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ sin wawalen kan, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ɣef wayen yeɛnan les activités yettilin akkit dakini. Tamezwarut, ass-akini tella yiwet n temlilit n waddal n ddabex uḍar. Donc une rencontre de football le 5 juillet, anda tarbaɛt n Uqbu ad terzu, ad tili tura tewweḍ ar dinna, bien sûr. Ad turar nettat d CRB deg yiḍ akini, deg unnar n 5 juillet, ɣef lewhi n 10 n yiḍ. Aṭas n wid ara yerzun ar dinna, deg Uqbu aṭas i mobilizin, llan wid i d-yekran pour les supporters, kran-asen-in des bus bac ad ten-awin, xellṣen leǧwab-nsen ad ɛiwnen tarbaɛt. Llan wiyiḍ xellṣen, kran-d ad d-aklen, ad ruḥen, les fourgons, les bus, akken teẓram. Donc, neḍmeɛ, bien sûr, tarbaɛt n Uqbu ad terbeḥ, bac ad tkalifyi, surtout contre CRB, imi teẓram CRB d nettat i yéliminin la JSK, u diɣenni texṣer la JSK dakini ussan-agi kan, di Tilɣuɣa, ass wis 21. Donc, nettmenni-as ass-nni bonne chance i terbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu. Tis snat, ass-agi diɣenni dakini deg unnar umenzu n novembre, ad tili temlilit, toujours les huitièmes de finale, tarbaɛt n Iɛeẓẓugen, la JSA, ara yuraren dakini les huitièmes de finale, d yiwet tarbaɛt n Tlemsan. Nettmenni-as diɣenni, nettmenni i terbaɛt Iɛeẓẓugen bac ad tkalifyi ɣer zdat. Ayen nniḍen, ttilin-d leqdicat deg wayen yeɛnan adles, ladɣa ccna, aɛeẓẓar d ccna, d imekwan imxalafen, la Maison de la Culture, axxam n yidles Mulud At Mɛemmer, la placette Mbarek Ayt Mengellat, dakini di Tizi Wezzu, théâtre régional Kateb Yasin, akk diɣenni tamiwin nniḍen imxalafen n tmurt n Leqbayel, même di Lezzayer, Lunis Ayt Mengellat yecna, akken teẓram, ass n 26 n meɣres akini, di, amek i s-qqaren, l'Opéra d'Alger. Tteddu, waqila mazal ur d-confirmiɣ ara, ad yecnu ula deg Uqbu. Aqbu anda d-llant aṭas tmeɣriwin, Ɛellawa, Muḥemmed Ɛellawa akked Takfarinas. Rnu-yas dakini deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, iɣenna Ḥasan Aḥras, ad tɣenni Yasmina, Ḥasiba Ɛemruc, llan wiyaḍ diɣen ara yecnun gar-aneɣ kra n wussan. Mazal Remḍan yettkemmil arma d lwayt n 8, 9 yebrir. Donc, ma tebɣam ad d-terzum ar Tizi Wezzu, ad twalim akkit leqdicat-agi. Pour le moment, donc, d aya kan i d-heggaɣ, bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ Tizi Uzzu, amek lḥal, s la météo. Attan ɣur-wen, ad wen-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.